Standard license. Hello guys, tini haino hai video twi phaikha, technical video. Tabuk khe omo YouTube video sarok phuru bahai khe YouTube no viral khlaini video. Oboni kaisa hidden secret tongo. Tai norok obono follow khlai di. Hwnkhe video viral wngnai. Hwnkhe norok channel kwtal phai hwnkhe subscribe khlai di, tai like, comment and share khlai di. Hwnkhe chenglai siwano video no. Prothom hwnkhe kaisa, it is not made for kids. Chwrai rokni bagwi swnamna nwng okra rokni bagwi swnam. Chwrai rokni bagwi swnam khe nwng, yes, it is made for kids ma rwnai. Amphai chwrai rokni ya hwnkhe, no, it is not made for kids. Ebo nangai ta. Hwnkhe nwng video sarok phuru tai kisa. Video daphro khe nwng unlist khlai tondi. Olo nwng jephru saroknai. Title rok pura ready khlai pai. Thumbnail rok, amphai se nwng public no click khlai di, nai public review sidi. Tai kaisa hinkhe standard license, standard license bare tai kaisa tongo, obono ta sindi standard license no nadi. Obo hinkhe best tongo YouTube ni. Tai norok bahai ta video nang tola o comment khlai di, technical video nugwi mannai norok vlog o. Hinkhe channel no subscribe ko khlai tondi. Okay. Vlog video nugwi mano i channel o no. Phiya ang sapta poti kaisa video tubu ta technical video.